Tapos may pang-salad din. Pang-salad tapos paglitin na rin. Eh baka ngayon walang libreng tubig ngayon. Pista kasi ngayon eh. Oo. Pista na bukas eh. Blue. Green. Green. Red. Tinan mo yung apples mo. Red. May, Yellow. sa gitna may Yellow. puti. Ano may puti? Puti. Para siyang papel. Dun, White. yung red. Ay, may red, White. may red, ay, may White. ribbon cutting bukas. White. Dun copy. White. White. Wow, talino ng baby ko ah. White. Blue. Ay. B. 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 Mm. B. Green. Green. Blue. Blue. Orange. Orange. Violet. Violet. Purple. Purple. White. White. Brown. Brown. Black. Black. Blue. Blue. Pink. Pink. Gray. Gray. Red. Red. Yellow. Blue. Yellow. Yellow. Oh, bilang naman tayo. 1. Bilang naman 1. Ay. 1, 2, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 1, 9, 10. Po! Hiramin ko nga yung yung punlaan ni Punlaan? punlaan yung kulay itim na parang lagay ng itlog pero punlaan ng what? Ah, wala na po yun. Nasira na. Nasira na. One. Uy, takpan. Takpan mo yung tutoy. Sino yun? Lan. PRO Chris. Hoy, sara nyo yan. Lan. Sara nyo yan, Dre. Ipil. Ano ka tatanim nun? Bilang ka na. Ha? Puloy. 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 Wala naman si Puloy eh. Papa. Asan? Papa. Asan nga? Papa. Umalis nga. Lan. Nasa Balara. Pala. Oh. Nasa Balara. Para. O sige, tawagin mo. Pauwi mo na. Ayaw. Hindi, Papa Puloy. Puloy. Wala kang galang ha. Lagot ka, susumbong ka. Takpan mo yung tutoy mo. Naku. Ay, takpan sabi. Takpan mo na. Naku, lagot ka kay Puloy. Tutuliin ka. Takpan. Yan. Takpan. Oh, sayang yung kape natin natumba. Ba. Ikaw kasalanan mo eh. Yan, wala nang tubig. Tapon na yung kape.